Hnub no Thanksgiving lawm, peb zaub mov pawg lug no lawm, no Thanksgiving lawm, cov no tsis paub xyov hu cas lawm cov no. Wonton yog, cov no wonton cheese, Amelikas cov na, wonton xwb. Cov no yog chicken wing, cov no yog, cov no yog papaya salad. That wasn't in the tray, right? Very spicy, too. It's a very spicy papaya salad. This is papaya salad too, but not so spicy. And this is the same chicken wing. And this turkey, okay? Turkey slice, slice turkey. This is also chicken wing. This is fried rice. This is egg rolls. This is rice, and this is new rice, new growing rice. Cov no mov nplej tshiab lawm cov no. Sawv daws noj lawm, noj lawm, peb noj mov, noj nqaij, noj kab yob, noj ub noj no. Family xwb na. Ntxim qab kawg nkaus cov no. Qab kawg nkaus. Yus qab dhau lawm. Qab kawg nkaus. No qab kawg nkaus li. Now she's saying it nicely. No, that is what I said. Qab kawg nkaus no. Come on, everybody. She just haters on Facebook. Oh, okay, yeah, it's not like a. Qab kawg, qab kawg, zaub mov qab kawg. I'm gonna need like two plates. Oh, saj li no, saj li no qab. I never tried this before. Wonton. Qab kawg. This is good. Look at here. Wonton cheese, cheese, cheese nyob plaws. Cov no crunchy, no nkig nkuav xwb cov no. Ntaub nyob saum no, nej puas pom ntaub? So delicious. Nyob hauv, outside no muaj, nyob hauv, nyob tau ib no tau mas. Trish, you got me a water? Noj tiag na. Nej cov nyob sab tim ub na, peb mam noj phwj rau nej na. Peb txawm hu nej los nej noj tsis tau ces peb mam noj phwj nej xwb. Cov phooj ywg txheeb ze, cov phooj ywg ntxim hlub, peb noj zaub mov qab qab no peb noj rau nej ntsia xwb. Cov no mas qab kawg, cov no kuv nyiam noj cov no na. Kuv nyiam noj cov no, cov no tshij nyob plaws na. Muaj cov lawv muab qhwv tuaj sab no nyiam nyiam zoo nkaus li cov pob kws, zoo nkaus cov pob kws cov plaub na. Nyiam. Zoo no na. Cov tshij dawb dawb nyob plaws. Nej tus twg noj phav yam xav lam nej noj no. Tshuav koj puas noj qaub tuav? Phav yam xav lam na. You never like papaya? Peb haus cov dej zoo peb. Cov bottle water, peb cov bottle water. These are 20 pepper. Did you get some? Peb sib muab no thiab peb sib. Tuav kuv lub 5 lub kua txob ua ntej, koj tuav lub 20 kua txob na. Tab sis mas kuv tias ua cas thiaj tias 5 lub xwb ntxim npaum no ntshe Hmoob hnov tsis qha Hmoob tso 15 lub rau. Koj niam mas noj yws noj yws koj niam tias ntxim luaj li. Kuv twb tau saj qab cas thiab. Qhov mas kuv ntswg hloov le ua li. Tessa, have you tried this? Papaya salad. Then try it. Good, man. I have a feeling. I have a feeling I'm not gonna be able to handle it. It's not hot. It's okay, so-so. No tias zoo ntau ntau no, no tsis tas li, kuv sim saj saj cov qaub no tias ntsim heev no na. Pob koj ntsim heev, kuv hais, koj ntsim. Cas koj tsis muaj ib rab tshiab, koj muab rab tuaj daus. Tshiab. Ua nim ntau zaus. Cov no ntsim heev no na, cev faj na, kuv noj me xwb na. Kuv tsis noj ntau na. Lawv muab rau sawv ntxawm. Ua, tsuab kiag xwb. Tsuab kiag xwb. Tsuab kiag xwb. Ntsia na, kuv noj na. Kuv ua mas kuv tsis tso qab zib, kuv tso qaub. No, nej saib zoo na. Cov no ntshe ze 30 lub kua txob cov no. Nej puas tau noj cov uas papaya 30 lub kua txob no? Pob no dawb paug xwb na, pob no 5 lub xwb na lawv hais. Pob no twb ntsim txaus pob no. Pob no 30 lub kua txob no, nej cov tim Nplog teb, nej tsis tau noj dua no yuav sim na. Tuav ib qho qaub tso li 30 lub kua txob saib puas qab saib ntsim cas na. Es nej mam li qhia tuaj kuv na. Qhia tuaj kuv tias 30 lub kua txob puas ntsim no na. She does it with her knees. So I said, no, not the knees, it's on your back, girl. So she's been practicing. Ub, ntsim tiag tiag li. Cute. Zoo mas qab tag mam no peb zoo no peb twb noj cas noj tas lawm. Zaum no cov no yog muab pov rau ib tug npua noj xwb mas twb tsis txaus ib tug npua noj na. Peb tag nrho peb cov no ntshe twb muaj txog 14 15 leeg ua. Kuv family xwb na, peb muaj 14 15 leeg peb noj tsis tag. Xeeb leej xeeb ntxwv thiab family xwb na. Noj ntsiag to xwb, ib co nyob puas to ib co, ib co puas to lawm. Peb cov nyob noj sab tim no na. Muaj cov ntsws thiab na. Quav tau tuaj. Quav tsis tau tuaj. Qhov cov pw tau sawv. Ooh, you. Let me take a picture. What happened? Yeah, let me take a picture. Ui. What happened? Play. Go play. Go play right now. No, kuv noj, nej tsis noj kuv noj. Noj li no xwb, kuv yuav pais noj, tsam ces lawv noj tas na. Ces lawv noj tas ces kuv tsis noj ces kuv pais noj tso nej tseg os. Kuv mam thaij rau peb saib dua na. txog seb tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb na. Thanksgiving mus lawm ces xa mob xa nkeeg mus kom tag, kom peb tsuas muaj noj qab nyob zoo xwb cov kwv tij, cov phooj ywg sawv daws na. Bye bye na.